Пайхамарс боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, шен хьадисехь: «من لقي الله لا يشرك به شيئا دخل الجنة». Милла а валахь АллахӀана дуьхьал кхеттинарг, дуьхьал ваханарг, ширка ца деш АллахӀца, цхьана хӀуманца АллахӀца ширк ца деш. Цунна бекхам хӀун хир бу? «دخل الجنة», ялсамани чу гӀур ву-кх боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀокху хьадисо хӀун гойту вайна, хӀун пайданаш ло вайна? И тавхьид Ӏилма Ӏамадар деза хилар, сийлахь хилар. Тавхьид бохуш долу и Ӏилма, АллахӀ цхьаъ вар бохуш долу и Ӏилма вай Ӏамадан дезаш хилар гучудолу вайна. Иштта кхин хӀун пайда болу вайна кху хьадисехь? Вайна тӀехь важиб ду хьуна ширках лардалар, иштта ширк довзар, ширках нах ларбар. ХӀунда аьлча ширк а долуш стага лаьхь, вал-Ӏиязу биллахӀ, цунна ялсамани чу воьду некъ бихкина бу-кх, цунна ялсамани хьарам йина-кх цунна АллахӀа, субхьанаху ва таӀала. АллахӀа лардойла вайла ширках, жима ширках, доккха ширках. Иштта кхин хӀун пайда болу вайна кху хьадисехь? И тавхьид, баккъала и тавхьидан стоьмаш. И хӀун стоьмаш бу? Цунах хӀун пайда хьагучу, хӀун пайда хуьлу вайна и тавхьид вай Ӏамадахь, цу тӀехь вай Ӏаьахь, цу тӀехь вай дӀа а кхалхахь? Ялсамани чу вахарца и пайда бу-кх хьуна, и стом бу-кх хьуна АллахӀа хуьлуьйтуш. Ялсамани чу вахарца кхаъ бу хьуна, иштта жоьжахатех кӀелхьара а волу-кх хьо. И баккхий пайданаш хуьлу хьуна и тавхьид хьуна довзар, Ӏамадар, цу тӀехь хьо вахар, иштта цу тӀехь хьо дӀакхалхар. АллахӀа тавхьид тӀехь Ӏар-дахар, и тавхьид дӀахӀотта кхетам, Ӏилма а лойла вайна. Амин.